Now dem talk say Nigeria na im be the poverty capital of the world. This one no be small matter, na serious issue. Na all their crops don spoil so. Where all these farmers come dey go now? Come o, who be that one? Why you dey pursue am na? No be our money? First of all, na your money. But imagine if dem take that money do better road for una. All these crops no go quick spoil and poverty no go kill una like so. Make una no allow politician thief una money. As election dey come so, make una no bring back all these fake fake people wey go waste our time. Vote ACPN. Make we end poverty together.